थांनाय नभेम्बर दाननि 17 तारिखनि सिमि 2017 नि नक tangnani chengmani belai kino jengjalni bisingtoni tabuk mo jorao phai sok paikya taisi o bisio no gari bo khungsa paimani ba o bisio no nok bo tangnani gai bigran neslai pono khangra tungma hai siklai sibo mo belai kino khaksa phasinte engkai tongthoknani kok tamni hima sikla jorao no nok khungsa tangnani be khaksa engkai tongthokmani kok bomo gai gari bo khung tongo gai abon logi tebo khak khamani gai joto rang puisa tongmani rok bai thangbai jaka ahepana kokrei tebo truk trukai khaini be khak thang tongo o nok paimani yaglon rok nugui mana tebo naithokmung khajamung khlaiei tabuk bisingo tiles akorok thepawi tongo tabuk sugora rang baimani rok gai seng abo nani gai 9 lakh hai thangi tongraka khaklayu 9 lakh ni saka 10 11 lakh ni bisingo nok no pairnai hinai kha thonjak tai paimani salobo ang bahai kino norno video no asukno hambai